Irhafu eqokelelweyo yenze umehluko njengokuba linyukile izinga lentswela-ngqesho abanye bacuthelwa nemivuzo. Kunyaka ophelileyo isebe lezimali lazimisela ukuba kuqokelelwe irhafu ye-1.4 trillion rand neyathi yahlaziywa kwingxelo yohlahlo lwabiwo-mali laphakathi enyakeni. The revenue collections, particularly on the tax front, have been substantially better than what was expected at the time of the mini budget. So we are looking at amounts of in the region of 100 billion rand better in terms of collections than was anticipated at the time of the mini budget. So what that does is bring into question the need for these tax increases, at least for the next year, or whether we would be better off in terms of holding back with those tax increases, not putting additional pressure on the economy. Ezinye ingcali zoqoqosho ziqikelela ukuba uhlahlo lwabiwo-mali luza kubetha nganeno kanobom. Bathi isebe lezimali kufuneka landise umnatha walo wokuqokelela irhafu njengokuba ukonyuswa kwerhafu yemivuzo kunganefuthe elibi kuqoqosho kwanokuba ukonyuka kwerhafu yeenkampani kungatyhafisa abatyali-mali. The broader economy is in a very tough economic position. The estimate is that we contracted by somewhere between 7 and 8%. Spending has gone into steep decline. Company profits are sharply down, and personal income tax will be lower. And those are the three big rafts of contribution to the fiscus: personal income tax, corporate income tax, and value-added tax. Amehlo onke ngoku athe ntsho kumphathiswa wezimali njengokuba uMzantsi Afrika ufuna ukwazi ukuba yeyiphi irhafu eza konyuswa ngamalini na.